selamat sore. Apa kabar? Ya guys, hari ini saya mau masak sayur kangkung dengan ada apa? Tempe. Tempe saya sudah potong-potong juga. Terus dengan ikan puri kering. Ini sudah dibersihkan juga tadi. Terus ada apa? Tomat 2 buah dengan rica sekitar 20 lebih. Terus ada terasi udang dengan apa namanya, bawang merah, bawang putih saya sudah tadi potong. Bawang merah dan bawang putih itu saya mau pakai untuk tumis kangkung. Ya, saya tidak kasih pedis karena saya anak-anak juga mau makan, jadi untuk masak begitu saja. Terus ini nanti sebentar saya cuman goreng kasih kering saja karena saya mau bikin sambal. Saya mau goreng ini, terus nanti kita bikin sambal campur saja. Oke teman-teman, jadi jangan terlalu banyak bicara basa-basi, kita langsung saja masak. Tapi sebelum saya masak, teman-teman harus like dan subscribe biar saya semangat bikin video lagi. Oke, kita langsung saja masak. Ayo. Oke. Kita pakai minyak sedikit saja karena kangkung tuh, jadi nah sebentar tuh makan minyak lagi. Kita ambil dia punya bawang, tunggu dia panas dulu, minyak panas dulu. Ini panas ini. Langsung saja kita taruh bawang. Iya, sudah panas. Kita tumis duluan kangkung. Bumbu sederhana sekali teman-teman. Sabar dulu, tadi agak kuning-kuning begitu baru kasih masuk kangkung. Kita ambil kangkung dia. Dia kuning dulu, dia bawang supaya harum-harum begitu, supaya enak. Sedikit lagi. Yo, ini dia mulai kuning. Jadi kita kasih masuk saja kangkung. Dia harum saja. Sekarang kita mau pakai yang pertama garam. Saya pakai garam, pokoknya secukupnya saja. Sedikit lagi ya. Terus kita pakai vaksin lagi 1 sendok saja, tidak penuh juga nih. Sudah. Sekarang kita balik dia lagi. Bismillah. Jadi kangkung yang tadi tumis itu sudah selesai masak. Jadi ini hasilnya. Teman-teman, ini dia hasil. Jadi kita taruh di sini dulu karena masih mau kita goreng tempe lagi. Oke. Sementara itu tunggu minyak panas dulu. Panas ke apa ini? Panas. Jadi kita goreng tempe lagi sudah. Coba tes. Dia sudah panas.
masak baru kita kasih telurnya. Oke. Dia sudah mulai kuning teman-teman, jadi tong balik dia dulu. Tunggu dia mendidih dulu. Ini tadi saya sudah potong-potong toh, saya sudah campur dengan garam sedikit. Jadi jangan teman-teman kan bilang saya belum cuci dia lagi. Toh sisa ini lagi. Kita mau goreng ikan puri ini dan kita mau bikin sambal dengan tomat. Ini tomat tadi 3 buah. Saya sudah cuci juga tomat-tomat ini dengan rica. Kita masak biasa begini teman-teman, masak sederhana sekali. Sekarang tadi kan saya masak toh, sekarang saya sudah selesai masak dan inilah hasil masakan saya. Ini kangkung sudah, dan ini tadi ikan puri kering itu, dan ini tempe, dan ini nasi. Jadi sekarang teman-teman kita mau makan dulu karena kampung tengah ini sudah berteriak. Jadi ayo teman-teman langsung saja kita makan.